Haia, Helen yw enw fi a fi'n gweithio i Ynni Sir Gâr a fi bydd yn redeg siop Pethau Pawb yn Llanymddyfri. Bydd ni'n menthyg popeth i pawb. Fel llyfrgell llyfrau, bydd ni'n menthyg pethau. Pethau fel power washers, carpet cleaners, tents, wheelchairs. Unrhyw beth chi eisiau, bydd ni'n gallu menthyg eich chi fan hyn. Ffydys i mas am llyfrgell o pethau blynydde yn ôl. Mae cwmni yn Caredin o'r enw Edinburgh Tool Library a nhw oedd yr un gynta yn Prydain i dechrau wneud llyfrgell pethau. A wedyn o'n i'n gweithio i cwmni yn Llanelli a o'n i wedi dechrau Tool Library fyna. A mae'r llyfrgell y pethau yn extension o'r Tool Library. Dim just tools, ni'n gwneud popeth. Os chi eisiau menthyg drill, chi jyst mo'n gwneud twll yn y wal. Os dim eisiau prynu drill, dewch chi menthyg e wedyn dod o fy nôl. Mae pethau'n bryd, os dim lot o storage yn ei gytre, so mae hwnna'n gwneud sens. Ni'n safio pethau mynd mewn i landfill a ni'n siaro pethau gyda pawb. Mae Ynni Sir Gâr yn gweithio dros Sir Gâr i gyd a bydd Pethau Pawb yn gweithio gyda Pethau Pawb yn Castell Newydd Emlyn. Maen nhw wedi dechrau gwneud community fridge a bydd nhw'n dechrau gwneud llyfrgell pethau hefyd a bydden ni'n helpu'n gilydd. Mae eisiau syniadau ar ni i gweld beth ych chi eisiau i gweld yn y siop. Mae blwch syniadau dyn ni yn y siop, ideas box. Dewch mynd a gweithio ni beth ych chi eisiau. Rai o'r syniadau ni wedi cael ar hyn o bryd yw travel cots, wheelchairs, lawn mowers, power washers, carpet cleaners, tents, unrhyw beth. Dewch mynd i gweld ni.